הרבי החמישי מלובביץ', רבי שלום דוב בר שניאורסון, ידוע בכינויו הרבי הרש"ב. כתביו של הרבי הרש"ב מתאפיינים באופן מיוחד, גם ביחס לכתבי קודמיו, בהסברה שיטתית ובהירה של המושגים המורכבים ביותר בתורת החסידות. אחת מיצירותיו הגדולות היא המשך עין בית, סדרה של 144 מאמרי חסידות שהחל להשמיע בשנת תרע"ב. במילותיו של בנו וממלא מקומו, רבי יוסף יצחק מלובביץ'. בהמשך זה נתבארו עיקרי תורת החסידות, ועם אמירתו התחילה תקופה חדשה בהתרחבות תורת החסידות, וכל העניינים העמוקים בחסידות מבוארים בארוכה כדברים מוחשיים רגילים. מסיבות לא ידועות, סדרה גדולה זו לא ראתה את אור הדפוס בחייו של הרבי הרש"ב או בחיי בנו. שיחה זו מוצגת כאן לרגל יום השנה ה-92 של הרבי הרש"ב, במלאת 100 שנים לסדרה המיוחדת. דאס וואס האט מיר געמאטערט כל השנים, איז דאס איז וואס איז דא דער המשך פון תרע"ב, אדער ווי חסידים רופן דאס אן תרע"ב, וואס דער רבי נשמתו עדן וואס דער שווער און ממלא מקומו האט זיך אין אים געקאכט כידוע הסיפור, און ער איז בכמות און געמאכט אויף דערויף מחלק געווען א גרויסן טייל דערפון אין פרקים און געמאכט קיצורים, און דאס איז ניט קוקנדיק וואס כמה עניינים זיינען ניט געבליבן ניט נשמר געווארן בשלימותם, איז דער המשך מיט די קיצורים מיט די חלק שלא נדפס איז ער דא גאנצערהייט און געפינט זיך בצילום ברשותי. א מעשה שוין פון כ'ווייס כמה יארן, וכמדובר כמה פעמים א יעדער ענין איז נרמז און קומט אראפ אין הלכה בפועל, איז דא דער דין אין שלחן ערוך אז בשעת מען לייט א ענין צו א צווייטן דארף ער דאס אפגעבן בשלימותו. דערנאך איז דא די שאלה בנוגע צו ספרים צו מעג ער אין זיי לערנען. און דערנאך זאגט מען אז אויב ער האט געליען ספרים צו א תלמיד חכם, איז אט דעמאלט איז ער מלכתחילה משער אז ער וועט אין זיך ניט איינהאלטן און אין לערנען אין זיי, איז מלכתחילה אדעתא דזה האט ער אים געליען אדער געגעבן בפיקדון אפילו, וויסנדיג אז ער וועט אין דערויף לערנען, לערנט ער בהיתר און מעג לערנען. בשעת דער שווער דער רבי נשמתו עדן דער שווער נשיא דורנו וואס ער ממלא מקום פון דעם רבי'ן נשמתו עדן, און בשעת ער איז אוועק געפארן האט געגעבן געדארפט היטן די ספרים און אויכעט די כתבים בעיקר די כתבים האט ער געזוכט עמיצן וואס ער קען דאס ביי אים לאזן דאס ביי אים און זיין זיכער ער וועט דאס באקומען צוריק בשלימות. האט ער ווייזט אויס קיין ברירה ניט געהאט מצד מצב הדברים דאס געמוזט לאזן ביי מיר. דא איז ניט נוגע דער ענין פון דער גרויסקייט פון דער ענין פון תלמיד חכם וכו', נאר דא איז נוגע אין דעם ענין אויף וועלכן ער איז נחשד, איז מכמה שנים נאך בחייו פון שווער בין איך געווען א נחשד אז אויב מ'וועט מיר געבן א כתב, ווער רעדט נאך א כתב וואס דער עולם האט ניט, וועל איך זיכער מאכן דערפון א העתקה. דערפון איז פארשטאנדיק לויט דעם דין בנוגע אז מ'לייט א ספר צו א תלמיד חכם, על דרך זה אז מ'לייט א כתב צו איינעם וואס ער איז א חשוד, און ניט א חשד שאין בו ממש נאר חשד שיש בו ממש, מיט הוכחות פון א מעשה בפועל, איז מלכתחילה געווען געוואוסט אז מסתמא וועל איך מאכן א צילום ווי ער רופט איצטער אן א פאטאסטאט, וכך הוה מעשה, איך האב דעמאלט ניט אריינגעטראכט אזוי אין דעם פסק דין בהלכה, איך האב נאר געפונען אז ס'איז דא אט דער המשך האב איך גלייך געכאפט איידער מיט זיך ארומטראכטן אהין און אהער, די ערשטע זאך מאכן א צילום וואס ער געפינט זיך ברשותי עד היום הזה. נאך האב איך אנגעהויבן טראכטן היתכן אלערליי מאמרים דרוקן זיך און המשכים דרוקן זיך און דווקא דער המשך וואס דער רבי נשמתו עדן האט זיך אין אים געקאכט און וואס דארט איז דא גדולות ונפלאות אפילו בערך פון די נפלאות פון המשך ס"ו מיט אנדערע המשכים וכו'. און קומט זיך אויס אז איך קען דאס אויכעט זען מען זאל דאס אפדרוקן, און געלט פעלט ניט ביי חסידים און מען דרוקט דאס ניט אפ, נעם איך אויף זיך די אחריות היפך פון יפוצו מעיינותיך חוצה. לאידך גיסא איז געווען כמה טעמים וואס איך האב מורא געהאט טון דאס, ביז וואנעט איך בין געפאלן אויף א המצאה, וואס דארף איך טראגן אויף זיך די אליין די אחריות, איך וועל דאס אריינווארפן צווישן חסידים, אבער באווארענען דעמאלט אז קיין געלט וועט עס זיי ניט קאסטן, קיין טירחה וועט עס זיי ניט קאסטן, אפילו מכריח זיין זיי אז זיי זאלן מוזן דערנאך אפלערנען דעם המשך מראשיתו ועד סופו וועל איך זיי אויכעט ניט מכריח זיין, איך וויל נאר האבן אז צוזאמען מיט מיר זאלן זיי אויכעט טראגן די אחריות וואס מען גייט מסדר זיין לדפוס איז ער שוין מוכן, אפדרוקן דאס און דערנאך מפיץ זיין דעם גאנצן המשך פון רע"ב פון תר"ב מיט דעם חלק שלא נדפס מיט די הוספות שבו. וואס דערפאר לסיכום הדבר, אט די וואס ווילן טראגן אין דער אחריות, זאל יעדער געבן ניט מער און ניט ווייניגער ווי איין דאלער בשביל כל נפ בשביל כל אחד, ועל דרך זה בשביל כל אחת, אויכעט פאר בני ביתו, אט די וואס געפינען זיך במדינות אחרות זאלן געבן א מטבע פון יענער יענער מדינה וואס זי איז לפי ערך אויכעט ווי א דאלאר דא, וואס דעמאלט וועט מען קענען וויסן פון דעם מספר השקלים אדער הפונטן וכיוצא בזה, וויפיל מענטשן זענען זיך משתתף אין אט א די אחריות. איז דערפאר אויכעט דער ענין וואס אזוי איז מען זיך נוהג אז מ'איז דאס מחלק און ס'איז דא הקדשות וכו', און די וואס זענען זיך עוסק אין הגהה ווילן אז זאל זיין דערמאנט ווערן זייער נאמען מצד דעם זכות הגדול שבדבר וכו', איז יוצא מן הכלל בנוגע צו דעם המשך וועט ניט זיין קיינע הקדשות און מען בעט סיי די מגיהים סיי די מדפיסים סיי די אלע וואס ווילן זיך אין דערויף מתעסק זיין, איז כלפי שמיא גליא בנוגע צו זכותם ועניינם, אט די וואס ווילן האבן אין דערויף א גרעסערע השתתפות, קענען זיי דערנאך קויפן דערפון וויפיל תופסים זיי ווילן, און דאס מפיץ זיין אדער געבן בחינם אדער בכסף אדער בפרוטה אחת וכו', אבער בדפוס אין אט א דעם המשך כאמור לעיל, מער ניט ווי דער נאמען פון דעם רבי'ן נשמתו עדן מבנו יחידו ממלא מקומו, און מען בעט סיי די מדפיסים סיי די מגיהים סיי די מתעסקים זאלן ניט פאראיבל האבן וואס דעם מאל וועט ניט זיין דערמאנט זייער נאמען און פעלן וועט זיי גארניט כלפי שמיא גליא מער ניט ווי דעם פרסום, וויבאלד אבער אז דאס איז א ענין מיוחד און כמדובר לעיל, וואס האט זיך אויסגעוויזן אז ס'איז דא אין דערויף חששות, דארף דאס זיין אין א גלאטסטן אופן ווי ס'קען זיין, און אחריות כולם שווה, איז דערפאר וועט עס אויכעט זיין באופן כזה בעזר השם, ויהי רצון אז זאל בקרוב ממש זאל דאס ארויס אין דפוס, וואס דפוס איז דאס כמאמר הצמח צדק לדורות, און מען זאל בפועל ממש לערנען אין אים בהתמדה ושקידה, נוסף אויף די שיעורי לימוד בשאר חלקי התורה, אויך שיעורי לימוד אין תורת החסידות.